subscribe ka·bo ia channel-ko. Notification-rangko man·sona gita bell icon-ko click ka·bo. Rimchaksoa sakantikon ia video-na. Da·o angni skina am·enggipade graph-ni gimin ong·a. Jemangan graph-ni gimin rektek ma·sisramkuja, uandakgiparangde iako ma·sie ra·sengbo ne. Da·ode iara ong·jok x axis ne, x axis, anga ino seataha, x axis, dakemina iachibakde x, iachibakde x, dakemina apostrophe ne. Dakemina ia apostrophe, x apostrophe on·gipachibakde, maina negative number-rangkona nikna gita man·gen, dakemina ia jatchiode 0, 0-ni jakrachibakde number gimikan positive number. Dakemina ia vertical line-de y axis ne, anga ino seataha y axis, dakemina iachibakde y, iachibakde y apostrophe, ia apostrophe on·gipachide negative. Apsan dake nichiba apostrophe on·gipachide negative, ichiba apostrophe on·gipachibakde negative. Dakemina iachibakde positive number-rangko nikna gita man·gen. Da·ode inora maiko notice ka·na. Ia line-o, ianoba, ianoba, ge·gnion ia arrow mark-ko nikna gita man·gen. Ichiba arrow mark, ichiba arrow mark. Maini gimin ia arrow mark-rangko on·ana? Paktangtangchin arrow mark-rangko maini gimin on·ana? Maina iara line ne. Line-ode pangnan paktangtangchin arrow mark donga. Ianoban, ichiba, ichiba arrow mark donga. Iara ong·jok line-ko represent ka·a. Dakemina anga chanchipe dike dike salgenchim ong·ode, iakora maini aganana, manderang iako line ine chanchia. Indiba iade line ong·ja. Dike dike salgipa ong·ode, iakode maini aganskana, line segment, ne? Ian dike dike salgipakode iakode line segment ine agana. Indiba, dike dike sala ong·ode, iakosa line ine minga. Ma·siabo mo? Iasa line, iade line segment. Dakemina ianode, iano quadrant ge·briko nikgen ne, 1, 2, 3, 4. Da·ode ianko, iakode maini aganana first quadrant, dakemina iakode second quadrant, iakode third quadrant, iakode fourth quadrant ine mina agana. Da·ode graph-o plot ka·ani gimin ma·sirabo. Da·ode maidake graph-o plot ka·na, chanchipe x is equal to 1 aro y is equal to 1, chanchipe. Da·ode nibo, iaba positive number, iaba positive number. Da·ode x is equal to 1 ong·ode badiako nigen, ia x axis-niko ne, x axis-niko. Da·ode x is equal to 1 ong·ode iara positive ong·ani gimin, ia, ne. Dakemina y equal to 1 ong·ode y axis-niko, iara positive, ini gimin ia ga·akenga. Ini gimin x is equal to 1, y equal to 1 ong·ode iasa ong·aijok. Ia tik-tak. Ma·siabo mo? Chanchipe x is equal to 2, y equal to 4. Chanchipe. Ge·gni number-an positive, ini gimin ichibak ong·gen. Da·ode x equal to 2 ong·ode x axis-ni positive chibak. Ia 2, dakemina y equal to 4. Iaba positive, ini gimin y axis-o positive ong·gipa 4 de ia. Ne, x is equal to 2 ong·ode, ia 2-ni tongtong, dakemina y equal to 4, da·ode ia 2-ni tongtong, dake ong·gen ne. Nike. Ichi 2-ni tongtong, x de 2, y de 4. Ma·sia mo? Da·ode negative number-ni gimin niatskana. Chanchipe x equal to minus 1. Dakemina y equal to minus 5, chanchipe. Inode x equal to minus 1 ong·ode x axis-ni negative 1. Dakemina y equal to minus 5 ong·ode minus 1-ni tongtong. Ka·masi songskano. Ia. Ne. Iachibak songskano. Ani. Aino graph, actual graph ong·jani gimin ino name dake mesokatna man·ja. Graph-o sega name mesokna man·gen. Indiba da·ode ma·sisengna san dake mesokatchenga ne. Degimna minus 1-ni tongtong, ichibakde minus 1. Mo, x equal to minus 1, y equal to minus 5. Da·ode x de minus 1, degimna y equal to minus 5. Ia songgenok. Da·ode, sensespe x equal to minus 1, sensespe minus 2, minus 2-ko ra·enga. X equal to minus 2, degimna y equal to 4, sensespe. Da·ode x equal to minus 2 ong·ode, iasa x-nide minus 2 ong·enga. Degimna y equal to 4 ong·ode, 4 de bachibak? Ichibak songgenok. Maina y-nide positive side de pangnan kosak, negative sa ka·machi. Da·ode y equal to 4 ong·ode minus 2-ni tongtong kosako songgenok. Ia songgenok. Iasa minus 2, x minus 2, y 4. Ma·sia mo? Da·ode, sensespe x equal to 4, degimna y equal to minus 5, sensespe. Inode x equal to 4 ong·ode positive, inigimin ia ong·enga, y equal to minus 5, negative, inigimin ka·machibak ne, ka·machibak. X equal to 4, degimna y minus 5. Ia song·engjok. Ne. X equal to minus 6, y equal to 7. Dake ong·ode, x de ian minus 6. Degimna y equal to 7, ne, 7-ni tongtong ne. Ichiniba dake gronggrikgen. Da·ode, iarangkode agana coordinates ne. Da·ode, coordinates-kora meke on·rongana x, y. Dake on·ronga. Da·ode skanggipa x ni value, gnigipade y ni value. Ikosa agana coordinates. Ne, coordinates. Da·ode, x equal to minus 6, y equal to 7. Ikora meke segena minus 6, 7 ine seronga. Da·ode iako nikon ma·sijok minus 6 ong·ode ia, 7 ong·ode ichibak. Sensespe coordinates-ara 2, 4. Dake ong·genchim ong·ode x de 2, iano y de 4, ichi kosakchibak. Ikosa segen 2, 4. Dake dake. Ma·siabo mo? Da·ode, iako name dake ma·sirabo, iko ma·sijokode, na·a graph-ko salnaba changaigenok. Da·ode coordinates-ni gimin ma·sirabo, coordinates ge·gni donga, x coordinate aro y coordinate. Da·ode x coordinate ikode abscissa ineba minga, degimna y coordinate ikode ordinate ineba minga. Da·ode ia first quadrant. First quadrant-ode x positive, y positive. Inigimin plus, plus ine seataha. Degimna ia second quadrant. Second quadrant-ode x negative, y positive. Inigimin minus plus ine seataha. Degimna ia third quadrant. Third quadrant-ode x negative, y ba negative. Inigimin minus minus ine seataha. Degimna ia fourth quadrant. Fourth quadrant-ode x positive, x positive, degimna y negative. Inimina seataha plus minus. Iarangara maiko miksongana? Sensespe iano x ni value 1 ong·genchim ong·ode, degimna y ni value minus 2, dake ong·gen. Ia 1 de positive, degimna ia 2 de negative ine miksonga dakenga. Sinsipe ino anga 1, 2 inemna coordinates-ko donatgenchim ong·ode, nibo ge·gnian positive mo. Demna sinsipe ino -3, 5 dake ong·genchim ong·ode, ia ge·sade negative, ge·sa positive. Dakemna iano sinsipe -5, -7 dake ong·genchim ong·ode, negative, negative, inigimin ge·gnini coordinates-ni negative ong·ako miksonga. Ma·siaibo mo da·ode.